Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinuli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin na otob, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, in honor of St. Jude Thaddeus, dulot kan De Lima family, for good health, dulot ni Anthony Tognolo, for the gift of life and birthday blessing of Jofren Perez, offered by Chane and Chojun. Special na kagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for favorable outcome and breakthrough, for Jusan Alacar, dulot kan Alacar and Arabia. Special na kagadan, dulot ni Judy Remilin Lee, for safe travel, dulot ni Princess Barnuevo.
Petisyon na makahanap ng bahay na malilipatan, dulot ni Sherry Ann Ante. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Feli, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, Elena, dulot ni Marites Astillero, Emmanuel, dulot kan St. Jude Parish, Emmanuel, dulot kan Daughters of St. Jude, Valeriana, Dan, dulot ni Joyce A. Sarza and family, Rosita, dulot ni Irenea Garing and family, All Souls, dulot ni Tess Rio Casa, Ellen, dulot ni Teresita Boss and family, Alberto, dulot ni Jelly Bell and Bea, 40 Days of Kenneth Joy, dulot kan Baldonado family, Hercules Sr., dulot ni Albert Rodriguez, All Souls, dulot ni Albert Rodriguez, Death Anniversary of Melchor, dulot ni Chi Toledo and Umibog family, Rener, dulot ni Marisa and Kapimpin family, Severino, Eugenia, Mercy, Emiana, dulot ni Dana Castillo and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpoon. Kanama, sinaki, sikad Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo, kagurang nantahan, pagkamot kan Dios, pakisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako, ang taas na makasalan, tangani magkaniho kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Dios na makakaman, sinsa indo mga tugang, Tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mayrak manlagod sa ton, Diyos na makakaman, sin pagapatawadan sa mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo
kay kwalukod kami, danay natakot, sin pagkamot sa banal mong ngaran. Taday ka nanggad nagkulang sa iyong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamot. Uli kay Kristo kagurang naniyamo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Babasahon, ginuno sa ikaduang libro nin mga hade. Si Sennacherib, hade nin Assyria, nagpasugo kay Ezekias, hade nin Huda. Asin, ipinasabi sa iya, dai ka magpadaya sa Diyos na sa imong sinasarigan, na nagsabi na ang Jerusalem, dai na masasakupan kan hade nin Assyria. Nadagog mo kung ano ang ginibo kan mga hade ng Assyria sa gabos na mga banwaan. Pinag-uripo ninda, makakaligtas daw kamo? Kinua ni Ezekias ang surat sa kamot kan mga sinugo, asin binasa. Dangan nagduman sa templo. Biniklad ang surat sa tubang nin kagurangnan, asin nagpamibi. O kagurangnan, Diyos ni Israel, na nagtutukaw sa mga kerubin, ikasa na ang Diyos nin gabos na kahadean sa daga. Ika ang kaglalang ning langit asin daga. Kilingan sa imong talinga, kagurangnan, asin hinanyoga ako. Muklata ang sa imong mga mata, kagurangnan, asin hilinga ako. Danguga ang mga tataramon na ipinadara ni Sennacherib sa pag-ulog-ulog kan Diyos na buhay. Totoong gayo, kagurangnan, na ang gabos na banwaan rinumpag kan mga hade ng Assyria, asin isinukba sa kalayo ang sa indang mga anito, huli tabako mga Diyos, kundi gibo kan mga kamot nin tawo, mga kahoy asin gapo. Kaya kagurangnan, sa moyong Diyos, ligtasan kami sa kapangyarihan kan tawong ini, tanganing mamidbid ka kan gabos na kahadean sa daga na ikasa na ang kagurangnan ang Diyos. Dangan si Isaías, aki ni Amos, nagpasabi kay Ezekias, ini ang sabi nin kagurangnan, Diyos nin Israel, bilang simbag sa imong pamibi, natabangan ka laban kay Sennacherib, hade nin Assyria. Naghimate ako, uya ang itinaram nin kagurangnan, dapit sa iya. Pinag-ulog-ulog ka, pinagningisihan kan sa aking daraga nin Sion. Sa likodan mo, nagkukuyong-kuyong ang payo kan aking babae nin Jerusalem. Kan bangging ito, ang anghelin kagurangnan luminuwas, asin sanggatos may 80, may 5,000 ang ginadan sa kampo kan mga Asiryo. Pagmata, pagkaaga, nahiling ninda ang dai mabilang na mga bangkay na naguhutad duman. Kaya si Sennacherib, hade nin Assyria, binayaan ang kampo, asin nagpuli sa iyang pinag-eerokan sa Ninive. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Dakula ang kagurangnan, manidigong pag-umawon sa syudad nin sa tuyang Diyos. Ang sa iyang banal na bukid, halangkaw asin magayon, iyo ang kaugman nin bilog na kinaban. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Ang bukid nin Sion, duman sa kaharayuan kan amihan, iyo ang syudad kan dakulang hade. Ang Diyos, yaon sa iyang iniorokan,
bantog sa paglayawan. Sinusurog ni Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Pinaghuhurop-hurop niya mo ang sa imong pagkahirak, O Diyos, sa laog nin sa imong simbahan, ang sa imong ngaran, asin ang sa imong kaumawan, makakaabot sa mga puro ning kinaban. Sinusurog ni Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, ang bagay na nasagrado day pagtao sa mga ayam. Ang sa indo mga perlas day pagtapok sa mga urig. Tatibaad pagbatay-batayan ninda, o tibaad birikan, asin kagaton kamo. Kaya gibuhon nindo sa iba, anbot nindong gibuhon ninda sa indo. Ulitay ni an katukdoan kantogon, asin kan mga propeta. Lumaog kamo sa kahayakpit na pintuan, ulita halakbangan pintuan, asin mahiwas, sandalan, pasiring sa karatan. Sindakol an minalaog dyan. Alagad, hayakpit ang pintuan, asin piot ang agihan, pasiring sa buhay, asin dikit ang minalaog dyan. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kaya payagan kagurangnan, ang saro naman ang katukduan, sa tuyang paghanap sa iya, sa buhay na ini, asin sa paglakaw sa dalanin, ka banalan, asin kaligtasan. Ining pigapod na golden rule, do unto others, you would others do unto you. Dahil pag-ibuhon sa iba, nga buon nindong gibuhon sa saindo. Sa inot na pagiling, karo ang standard so sa dirita. Na kung abo mong gibuhon sa imo, di o pag-ibuhon sa iba. Kaya so sa diri ang nagiging basihan o standard. Pero siguro, ang ba't sabihin kagurangnan, na itong sa diri na nakakamidbid sa iya, na tukdoan na kan Christianity, o nakanood na kan mga karahayan na sinasabi ni Kristo. Otherwise, kung bako pa, ang siring na pagbase sa sadiri, so sadiri, pagano pa, dahil pa man makukonsider na basihan. Kaya, nailing tadigdi na itong katukdoan na kamutan ang kapwa, siring sadiri, o kamutan ng love your neighbor as yourself, bigiling duman na ang kapwa, karo masanay sa imong sadiri. Pero dahil man pigasabi na ang maray sa imo, maray man sa kapwa. Not always. Pero kung ang pagkamot mo sa kapwa, na kabase sa pagkamot mo sa Diyos, pwede man na maging guideline kan sa imong pagtabang sa kapwa. In any case, ang pagtabang na sa kapwa, pasiring sa pagtabang sa inda, tanganing makaligtas, asin mabilbidan ang Diyos. There's no other motive, tanganing ang kapwa sa tuyang tabangan. Kaya nga ni ang kadakol ng mga pigasabi kang kagurangnan, kahapon bagaso, hilingon ngo na ang sadiri mong ati, bago ka magpansin kan iba. It's always directed to a holiness that is deeper, no? Bago sa pang luwas na. Dakolong kitang pinapansin,
So, external na mga nahihiling. No? Pwede man iyan, pero asay nagupoon ang nasa luwas, baga sa laog. Kaya, tubig sabing, kung anong pag-iisip mo, sometimes sa'yo man ang nasasabi mo. Kaya, pag-iisip nasa laog. So, gigibon mo nasa luwas. In any case, may unity dapat, may pagkasaro dapat ang sa tuyang loob as in luwas. Yan nagkukontra. Akong pagkontra, ang apod na dyan, sagin-sagin o hypocrisy. What you think is not what you do, no? Makatugang ang iba pang mga pigsabi ngunyan na hanapon o hagian ang hayakpit na dalan, pasiring sa buhay, pasiring sa kabanalan, dakulaon ang impluensya kaini sa mga tao na naghahanap nin kaligayahan na mayo nin dikit na difficulty. Yun baga so love of convenience, love of being pampered sa buhay ta, abutang mapagal, gusto ta piring maray ang buhay ta. Pero sabi nga ni, kung yan ang hanap ta, dumana kita sa langit. Sagod na aniyon pag kita sa kinaban, nasa mundo pa kita nin pagal. Tayo yan ang paghanap sa kagurangnan. Pagiling kang sadil, kang kapwa, na may pag-unawa, may understanding. Dipisilon bagan mangyari. Kung aramtang kadipisilan, may kadipisilan, bako yan na conveniensya, bako yan na easy, kung na madali. Kaya, giraray, ang buhay kang Kristiyano, nagpupuon sa kadipisilan. Saying na si Kristo nag-ako kang krus, bako may nan madaling gibuhon. Mga ako kakan aki mo na may kapansanan, bako iyan na madaling gibuhon. Mga ako kakan bayaw mo, biyanan mo, na may dahi kagustong ugadi, pero dahil sa pagkamot sa Diyos, pwede tang akoon, again, it's not easy to do that. Kaya hindi ang pigapod na agihan, pasiring sa buhay na dahil kasagkoran. Takunday mo ako ng mga yan, gusto mo sana sumadali, dahil ka naman nagsusunod kay Kristo. Ninuli mong mga tugang tang mga bagay na nagpapadipisil sa to, sometimes we have to ask God, tanganing, in a way, magiman kidikit na pasil. Pero not on our own terms, not on our own ways. Tagiraray, ang gabos niyaon sa Diyos, asin kita na mga naglaraon sa iya, kay puwa na perwing magpangadji sa iya, asin magkonsulta kung ano ang tamang gibuhon. That way, we accept our humanity, we accept our dependence on God, na aramtaman, padagos na nagaantabay sa satuya.
mga tugang tanganining sakon sa indong atang, mga manlugod kan Dios amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangan ako ang sakripisyo ni pagipagulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kay ni magdulotin pusong makapagayagaya sa imo, liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong taas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninig ko asin dapat, matanaw sa nakakaligtas, dana si minsan sa iyo, nagpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran, huli kay Kristo, sa imong tataramon, na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, sin para tubos, para sa mo, at sinanilaman sa baksikan ng Espiritu Santo, nin asinamon sa birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, sin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ng kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angeles, sinarkangeles, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangdan ng kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asindugo, kan sa mong kagurangdan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalayban sa pasyon. Nagwaning tinapay asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaon man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyo mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan. Napapabudoson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdatong. kaya kami nagrurumduman sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, tinapay ng buhay, singkalis, sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong mag-atubang, sin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero dumagagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, asin kang gabos na klero, siring man, garumdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang labos ng mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, singabos na santos, takaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay, ding kasagkoran, mag-omawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo niya Nayaon sa sa langit. langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo nakakasala sa muya, Dinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibig kami kagwarangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Si Papa Kanigwa siya mapatuninong, si magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinaon ka mo, kan tanda ng katuninungan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Nga tugang, uyas itong kagurangnan sa Kristo, ang kudero kan Diyos, nagpapara kan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Nga tama na kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalang kagurangan at sa kuyang lupa puso.
Mamipi kita. Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo na mimibi sa imong pagkaherak. Tanganing ang sinislibrar mi sa danay na kadudukan, makamantan mi sa tunay na pagtubos. Uli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Medisyonan ka mo kan Diyos na makakaman, sinamumuto ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tinulutan na, Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We take you all, most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of love, the chosen by the Holy Spirit, to the path of life in simplicity and joy. To the path of life in simplicity